Кивви вырӑнне ҫӗнни. Етӗрне тӑрӑхӗнчи Урпаш ялӗнче пӗтӗмӗшле практика тухтӑрӗн уйрӑмӗ уҫӑлчӗ. Ӑна Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн тунӑ. Сиплев учрежденийӗнче ҫынсем мӗнле пулӑшу илме пултараҫҫӗ? Тӗплӗнрех сюжетра. Ҫӗнӗ больница алӑкӗ уҫӑласса Урпаш тӑрӑхӗнче пурӑнакансем куҫ пек кӗтнӗ. Киввине пӑснӑ хыҫҫӑн медицина пулӑшӑвӗ илме вӗсен Етӗрнене, унта ҫитме вара 30 ҫухрӑм ытла парӑнтармалла е кӳршӗ ялти фельдшерпа акушер пунктне ҫӳреме тивнӗ. Малтанхи 1931 ҫулхи туса лартнӑскер уже таҫтанах килсе ҫитнӗ. Ҫӗнӗрен тумалла пулчӗ. Майӗ те пулчӗ. Халь национальный банксем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫуртӑн никӗсне 2021 ҫул вӗҫӗнче хывса хӑварнӑ. Строительсене ял ҫыннисем те пулӑшнӑ. Амбулатори картишне тирпей-илем кӗртме ушкӑнпах пуҫтарӑннӑ. Урпашра пурӑнакан Галина Терентьева ку больницӑра 35 ҫул тӑрӑшнӑ. Ӗҫтешӗсем кивӗ ҫуртран ҫӗннине куҫнӑшӑн тем пекех хӗпӗртенӗ вӑл. Таса, хӑтлӑ, ӑшӑ ҫӗрте тем тесен те ӗҫлеме кӑмӑллӑрах та меллӗрех. Сывлӑхне тӗрӗслеттерме килекенсемшӗн те ҫакӑ пӗлтерӗшлӗ. Мӗн пур ҫӗнни пурте пирӗн больницӑра халь. Питӗ аван. Татах калас килет, врачӗ ҫинчен, медработникӗсем ҫинчен пурте вӗсем нумай ҫул ӗҫлекен ҫынсем, хамӑр тӑрӑхри ҫынсем, таҫтан килнӗ ҫынсем мар, ҫыннисене пӗлеҫҫӗ, чирӗсене те пурне те пӗлеҫҫӗ, пӗтӗм ҫемйисене пӗлеҫҫӗ. Профилактика енӗпе те ҫавӑнпа пур ҫинчен те ыйтаҫҫӗ. Пӗр больницӑна килет хӑйӗн чирӗпе, ун ҫемйи ҫинчен уже ыйтса пӗлеҫҫӗ. Паха медицина пулӑшӑвӗ кӳме кунта халӗ майсем те ытларах. Хамӑрах кардиограмма снимать тӑватпӑр, внутриглазное давление виҫетпӗр. Тата ытти тӗслӗ процедурӑсем те тӑватпӑр. Острота зрения пӑхиратпӑр кунта пир. Вот. Унсӑр пуҫне юн илетпӗр кунта, кунтах прививкӑсем тӑватпӑр. Таста уншӑн ядерна тӗп больницӑна кайса ҫӳремелле мар. Врач кабинечӗ, врач умӗн кӗмелли кабинечӗ, унта давлени виҫеҫҫӗ, антропометрический теҫҫӗ, даннӑйсене теҫ. Процедурный кабинетсем, палата икӗ ҫын валли халь килсе лечить тума. Вӑл стационар пекех вӑл. Йышӗнче килеҫ те назначенипе, врач назначенипе лечение илсе кӑтартса хыҫҫӑн киле каяҫ. Урпашри пӗтӗмӗшле практика тухтӑрӗн офисӗнче таврари 11 ялта пурӑнакансене йышӑнаҫҫӗ. Пин ытла ҫын сывлӑхне асӑрхаса тӑраҫҫӗ унта. Терапевтсӑр пуҫне сиплев учрежденине Етӗрнери тӗп больницӑран ытти специалистсем те килсе ҫӳрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Сергей Емельянов.